Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Ashe taa oleng Maa TV, kitejo naaji ake agira naaji ajoki irmaasai loogira ainining Maa TV toolubot pookin esapoota ena station naji Maa TV. Ore enaa enidoltata te slogan naa kejo enaang' ena amu enaang' ena. Ninye nanu orkilikuai laisho irmaasai pookin ajoki enyito emaibung'aki kulo barnot ena siai mataret toonkoitoi pookin nekindip emating'idare amu eetae oshi entoki naji enkakenya ng'ejuk. Ore siinye ena Maa TV naa enkakenya ng'ejuk tiatua iyiook olosho lormaasai. Nenyito emaibung'aki pee erasaa ena siai enye nitubulu ele osho amu kegira ele osho aimin paa ore epoito nkolong'i neeku ore inoshi kera ang naa ore teipa dama naa cartoon ing'orita niing'or inkera sinche Masai TV nening osinkolioiti nening inkatin amu epaasha entoki nining tenkiok wentoki nining tenkiok nidol tenkong'u naa najoki irmaasai enyoito maibung'aki amu enenye mee enelikae tung'ani enormaasai aitishipa oleng paalotu naa ore oltung'ani naaji laihosta naa co-founder keji the CEO mwenyewe najo ashe oleng. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.